नुमित खरनी ममांग नोंग चुबा हौरकपदुदा अैगी गमला खरा नोंगलेक जाहनगे तेखत चसनु हाइदना सुमांगदा थांगतोकलगा थमलोय लै मनासिंगदु यामना फजथोकले उफुल लोइना चामथोकरे हाइदना वाखल नुंगाइना अयुक खुदिंगी कॉफी थकना थकना येंगजाबनी अदुबु ngarang numit chupa ma chathokluringai nungsa kanna sajilakpadagi aina halakpada nauraba mana khara ka theklaga leramme chahi manga fau sudriba aigi imau nupi su aina lei sing yengsinbada hek yawi matam chana lausil hodabagi isa itomda sauja gamla singdu hobe hobe thangjille tanjadu da imau nupi na haire nene nungsa sibu fatabro faida nungsa yaudradi ekhoi loi sidoni haina aina khumi adubu angang gi wahang sida wakhal amasum itomta khanjaraga thabak makha chathawi aikhoi bulumbu lumbu sana nungaina thambiriba numit ki maingal si lapkhraba solar system gi mayai chabukta leiriba brang brang chakliba maibul sigi manungdagi aikhoi grah sida yam lapna laklibani ko aina pamjana thazariba pambi singsina numit ki energy leibak tagi lehaw amadi ising chupsinjaraga machinjak sungjari leibak sida yauriba pambi singi machi oiriba lehaw gasi aikhoi na khanjiludabagini मखोइगिसु चाही मिलियन के आलीरबा पुआरी अदुम लेजरिबने ngасidi aigi yumda hoba ensang napi hai leibu yokpi thakpiri adubu liraba hojikti mutkhiduna malem sida mami fau ta hudraba ariba ecosystem sing da hingjaramba jiba kayagi aram khorang ko pibira saruk soida niyaba yaramgani water cycle ko ba ngaklaba lepnai draba thong sina maram oiraga aikhoi pukhri da ngasi tungliba ising se ngallingai mioi bagi matam ungi juk aduda famjintuna lerambasu oithoklibani aikhoi mioi bagi hakjang se chada humdradi isingna sabani hai nang aigi hakjang gi saruk oiriba H2O hairiba molecule sing se thaina gi Socrates Aristotle Newton Einstein gi kayat manungda jalambata natana mifatta singi makhuta punsilom khraba kayagi mitlu pirang oina sintharambasu oithoklam loidra aikhoi miyoiba sanga jiba nunglengoi uri palik khudingmak atom mayam punsinnaraga amuk semlakpani atom sing city thaina universe semlakpa matam dudagi hojik fau hongba naidana leiraklabani nang aisi mapan thongda isa gi chahi asuk sure haiba leijaragasu yamngak libadi aikhoi sagat pirakliba atom sing city chahi billion kya gi mamangda hojikti leitraba sikraba thawan michak sing amadi pokhai khraba supernova sing dudagi semlakpani amaromdana amuk hojik lengli pali upal wapal jiba panba pumnamak video si semjariba isamaksu malem sidagi matam loikhiduna sijakhiba tarabasu matam chupagi oina lehodoroba atom singse tungda leiraktoriba jiba singi hakchang kayat ki saruk oiduna saklon khetnaba mongda adumak lehokigani chahi cha kayagi matungda solar system sigi wangda leiba exoplanet amada khundaru busungam lakhigani maringjel leiraba tungi miyoi sing aduna nang aigi atom khara pubi khiduna alien world amada amuk thungjiluba yai khalubada haifam khangdaba ihul amana pungthum thumat pa haidu oikhre